Meic guayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei naimei sw diu, duan gayna lungmei sw diu twmei hei Khrista zanc khou ruina salou ni e. Asei aniu Ravguangc ta kalum khang guangmei tuang ganv khou, katuang nthanmei latrik khou hyloumei tei aniu duina khang makum cham kho twmei hei salou ni e. John 14 tuang 13, 14 tei palou ni e. Nangniw tabui puni azanc khou neymei guay, Kanac Mpouh khou rui Apu hym thuan khang rui ai talou puni. Nangniw rui tabui puni azanc khou neymei guay tei ai rui talou puni, twna Poubauhmei Jisu Khrista ruina sa e. Aniu huayneymei ganv khou tabui kumna huayney nina cho twmei hei, Poubauhmei Jisu Khrista, Ravguangc lauziuna, aniu ta thuak paloumeipu aniu tuang kaipouc ruina nthanmei latrik khou salouna dinclouna bam e. Aniu ta nchamlouna bam the. Asei, nang ai Ravguangc daeng guangmei tuang ganv khou, thow zanc khou ruina nang guang tuang, nang huayneymei tuang ganv khou, aniu huayneymei tuang ganv khou, aniu kaikhunc phuamling huayneymei tuang ganv khou, thow zanc khou ruina huayney tu cho? Thow paan ruina aniu Ravguangc daeng guang nina cho twmei hei Bible khou nthanna hylouna bam the. Nangniw tabui puni azanc khou neymei guay tei talou puni, twna Poubauhmei Jisu Khrista ruina sa e. Heikummei tei thu aniu Ravguangc khou huayneymei tuang ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou ruina huayney nina re twmei hei aniu khou dinclou the. Khatni aniu khou latryan swlou the, kazanc khou aniu huayney e tw thei, kamei talou puni twmei hei nthanmei latrik khou hylouna bam the. Aniu tuang Khristian tuang panty zauc e tw thei, kabangbi khou rui katuan nganv, aniu ta nkhaloumei, aniu ta zaengzayloumei, aniu ta suaihiamloumei, aniu khang duan gay khang kamei rui talou bammei hei, Ravguangc rui taloumei hei Jisu Khrista paan khou rui e twmei hei aniu thay e. Maansei na thu swan de, paap naimei nunc e. Meic guayna Ravguangc tuang hyangrian ta tang ngam mak khe. Paapmei sin de twna sa e. Heikum tibi zaeng khou ruina paap maengmei Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou huayney khang Bible khou sa the. Aniu thow zanc khou huayney nina, thow zanc khou ruina Ravguangc pam guang nina cho twmei hei nthanmei latrik khou naina bam the. Abel zanc khou rui guang khatni, Jakob zanc khou rui guang khatni, Abraham zanc khou rui huayney khatni, Elijah, Enok, baihbaihmei, Isaac, Peter zanc khou rui huayney khatni, James, John zanc khou ruina huayney khang cho? Kiu ram e. Eunice zanc khou rui huayney khang ni, reyliangmei Deacon Phoebe zanc khou rui huayney khang ni, Lois ravchaptatmei zanc khou rui huayney khang cho? Ruth, Deborah, Mary, Martha. Baihbaihmei, ravchaptatmei, leader daidaihmei zanc khou rui huayney khang cho? Kiu hamh e. Bible khou nthan thiak thiakna saloumei thu, Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou ruina huayney khang e. Aniu Ravguangc pam guang dat nimei hei, maanseina, icham chammei maanseina, gay the twna bammei maanseina, leader zanc khou ruina guang khang ramh mak ge. Tiki Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou rui guang khang e, kamei thow cho? Aniu huayneymei ganv khou, huayney nimeipu zanc kiu thow cho, kamei kiu thow cho? Jisu Khrista hei paap khatni sinmaengmeipu e, nthuihmeipu e. Kakiang asi kakhou paap mak ge. Maansei sw bam khwan sini, kamei hei 100% God. Nthuihmeipu e twmei hei Bible khou sa the. Kamei hei thow cho, Ravguangc lauziuna. Kamei mi tuang kandih khou lungclou lana, theicloumei na hamhna, ringcthau dat kameipu e. He is our Saviour. Aniu ta guloumeipu kamei e. Ringcthau dana ntaw hei aniu meic guayna khang kage naimei tuang taanv hei kamei taanna bam e twmei hei Bible khou hylouna nai the. Rommei 8 tuang 34 khou, kamei aniu khang huay chana bam e, interceding for us. Meic baihmei Peter, James, John, Phoebe, Eunice, Lois, Deborah, Ruth, baih baihmei aniu khang huayneyna bam mak ge. Bible khou than thiang samei hei Rommei 8 tuang 34 khou zauc tei the. Theicloumei na hamhna ringcthau dana Ravguangc baanzat khou bamna aniu khang huay chalou bammei Jisu twna sa e. Khrista Jisu aniu khang Pu Ravguangc khou ta kamei ruina huayneylouna bam e. Kamei hei aniu tuang sungpouc, advocate. Aniu khang ruina Ravguangc khou pleading swlou bam e twna sa e. Bible khou nthanna hylou the. Reymei John 2 tuang 1 khou ta, God, Jesus Christ is our advocate. Sungpouc. Aniu khang zaeng ruina Ravguangc khou salou bammei, aniu biak lianglou bammei, aniu lam khou salouna bammei, heikumna kamei ruina aniu tang khalou bammei hei Bible khou sa the. Jisu Khrista aniu khang huayneylouna bam e, huay chana bam e. Aniu khang ruina dinglou bam e. Bible khou nthanna hylouna bam the. Kamei hei authority naimei mei the twna Bible sa e. Poubauhmei Jisu Khrista khou ngam kaguayna tiilou kan the. Pu Ravguangc ruina Calvary Cross khou thei nungc tei, khamting phey tei, kachung khou ruina sekak padak hei kam tei ni thay ding sw. Ravguangc khou maanseina guang dat nimei hei Jisu Khrista theicloumei paan rui di the. Kazei paan rui the, kamei kahak paan rui di the. Aniu guang dat nimei hei baihmei paan rap mak khe, twna aniu thay the. Kakhou ngam tiilou kan the na kum timei thu. Ngam tiilou kan the. All authority. Ngam kaguayna tiilou kan the. Heikummei thu aniu Ravguangc pam guang nimei hei, kakhou huayney nimei hei Jisu Khrista paan ruina huayney khang ni the. Kazanc khou huayney khang e tw tuang e the. Aniu tuang leader zanc salana aniu guang kharam mak ge. Aniu tuang pupouc zanc salana kazaeng khou ruina tanzialou tu kharam mak khe. Jisu Khrista zaeng ruina aniu neimei tuang ravsuai hei dawlou o, tiilou o, healing swlou o, zauzianlouna gulou o twmei hei thow zanc khou aniu nei khang, Jisu Khrista zanc khou nei khang e. Pu Ravguangc hei ngamparymei pu e. Ngammei nthanmei Ravguangc e kamei hei. Paap naimei meic ganv khat rui sini Ravguangc pam hei guang dat nuh mak tuang se. Thow thow puni diu. Dai the, saeng the, dai the tw bammei guay. Chief Minister, Prime Minister, Governor thay mak ge. Meic ganv khat na sini Pu Ravguangc pam tei thu tang ngam mak tuang kaniw paan rui, meic khat paan rui, Jisu Khrista paan rui rap mak nga. Tang dat ngam mak khe, guang dat ngam mak khe. Heikum tibi zaeng Bible khou sana bammei tuang the. Jisu Khrista zanc khou aniu huayney khang e. Nang taanvmei taanv paan tw ni rap mak ge. Nang tuang latsa gaymei paan tw ni rap mak ge. Ziap ramei tw ni rap mak khe na. Ki thu Jisu Khrista, nthuihmei lauziuna, Jisu Khrista paan khou ruina aniu Ravguangc pam khou guang khang e, Ravguangc khou huayney khang e. Bible khou nthanna hylou the. Asei hei aniu Pu Ravguangc khou guangmei hei Jisu Khrista zanc khou ruina guang khang e. Kamei hei tingku e twna sa e, chief priest, daic liangmei amu kiu kamei di the. Fit swmei amu kiu kamei di the. Ta kanmei ganv tuang amu ta ramh mak khe. Kamei hei daic liangmei tingku, tingku amu daic liangmei swna, nang khang akhang zaeng ruina intercede, huay cha bam the tw tuang se. Nang khang akhang ruina kamei ding a bam the, sana bam the. Simei Seitaan ruina, meic simei ruina, baihmei zu ra kham nam bam khwan sini, Pu Ravguangc ruina dawlou nimei thu, Pu Ravguangc pam tang nimei thu Jisu Khrista paan rui di the twmei hei Bible khou sei hei nthanna hylouna bam the. Asei hei aniu ningningmei tuang thiak khou gaypung the twmei zanc khou tei ruina aniu Bible khou huayney khang aniu khou tiilou mak ge, aniu ta nchamlou mak ge. Thow thow puni dio, Jisu Khrista paan ruina aniu guang khan ni the. Aniu ning bam nuh e, Pu Ravguangc pam tang nimei hei, atuang ravsuai dawlou nimei hei, ai, akai, ziu daw kei hang kena puni the. Akai worship swna, tuai zaeng gaymei tu mak nuh lak khe, nruai gaylou khou, nruai dui tulou khou twna ning bam nuh e thowkumhmei. Nruai dui, nruai ziu, baihmei zanc, khouringh khou na, zanc khou ruina aniu ta laalou dat khang ramh mak khe. Aniu huayneymei tuang ravsuai hei dawlou khang ramh mak tuang e. Ki Jisu Khrista, He is sufficient. Kamei hei biuhmei di the. Baihmei kage mak khe. Baihmei nunc ta biuh makmei de, not sufficient. Leader baihmei hei zu, Abraham, Jacob, Isaac, Peter thay mak ge, Mary, Martha, Eunice, Lois thay mak ge. Baih baihmei zanc de thu not sufficient. Biuh mak ge. Jisu Khrista tu biu the, complete, perfect. Mipu zanc khou tei aniu ta huayney o twmei hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina salou the. Heikumna nei e tw tha, kazanc khou nei e tw tha, aniu neimei hei tiilou puni the. Aniu huaymei hei kamei tiilou puni the, twna Bible khou sa the. Nangniw tabui puni azanc khou neimei guay, Kanac Mpouh khou rui Apu hym thuan khang ai rui talou puni. Ravguangc ta thuanc puni the. Thow khou ruina, Nac Mpouh Jisu Khrista khou ruina, nang zanc khou, zanc khou nei tina, meic khat zanc khou nei tina tiilou e tw tha, thow zanc tini khou tei zay kauh kulou the. Mipu mipui Mister A B C X zanc ta zay kauh kulou hei na se. Mi tuang preacher zanc tini zay kauh kulou hei na, kazanc khou nei o sa mak ge na. Mipu leader zanc khou ta nei o sa mak ge. Jisu Khrista Nac Mpouh tei hei ni kazanc ta tidai puni the. Nac Mpouh khou ruina Pu hym tidai puni the. Ravguangc rui kahawmei kiu thu tabui, Nac Mpouh Jisu Khrista khou ruina Ravguangc hym, Pu Ravguangc hym tidaimei hei e. Tidai the, tidailou kan the, tidaina bam e, tidailouna bam puni the. Jisu Khrista zanc khou ruina aniu huayneyna bam khang the. Pu Ravguangc pam khou aniu ta guang biuhmei, guang nuhmei tiswloumei hei Jisu Khrista paan rui e. Kamei Calvary Cross khou aniu khang zauc ruina theiclou the, ringcthaulou kan the, taanv tei taanc thuilou kan the. Kazanc khou tei aniu Ravguangc khou guang khang the. Kaganv kathuicna khou guang khou, neihlamei ganv khou ni aniu neihlana guang di khou, kungmei ryanramei sauriumei ganv khou ni, Pu Ravguangc khou tei Jisu Khrista zanc khou ruina aniu hei nei khang the. Kakhou guang khang e twmei hei kaluaina meic guayna khou tiningtowlou ni the. Lwmmei tuang panty tidai thalam sw diu, Ravguangc rui nkhavloumei sw diu, nang rui hei neimei kakhou guang a huay samei tuang ravsuai ta Jisu Khrista zanc khou ruina Pu Ravguangc rui tiiloumei sw diu twmei hei salou ni the. Thuanc ku the.